أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. لا تقم فيه أبدا. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله ويقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه، فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه، إن إبراهيم لأواه حليم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, samo-samo kito bersyukur kepado Allah Subhanahu wa Ta'ala. واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. Hendaklah kamu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. إن كنتم إياه تعبدون. Jika betul-betul kamu sembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, di pagi ninyo, iaitu di pagi ni samo-samo kito bersyukurlah. Sayo di mari kito buat tafsir สัญจร deh. Tafsir สัญจร, iaitu di kawase Jaha ni lah. Jadi, samo-samo kito mari dengar Quran pagi-pagi, dan apabilo kito dengar Quran, maka hendaklah kito ni, hendaklah kito dengar Quran dengan kito perhati. Allah Subhanahu wa Ta'ala firman, وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Apabilo dibacokan Quran, فاستمعوا له, maka hendaklah kito istima', maka hendaklah kito dengar. فاستمعوا له وأنصتوا, dan kito perhati. لعلكم ترحمون, supayo kamu dirahmahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagi-pagi deh, samo-samo kito mari dengar Quran, samo-samo kito mari dengar tafsir Quran. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, من يرد الله به خيرا, sapo hok Tuhe nok, به, dengannya, خيرا, akan kebaike, يفقهه في الدين. Tuhe buat wi dio sakni tu pehe agamo dan sero dengan agamo. Dan di antaro adab Quran ni, adab bilo kito dengar Quran, kito keno perhati kerano Quran ni ialah كتاب أنزلناه, ialah kitab yang kami turunkan, مبارك, yang penuh dengan keberkatan. ليدبروا آياته, supayo tadabbur, supayo perhati ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. وليتذكر أولو الألباب, dan supayo kito reti Quran dan kito pehe Quran. Kito memahami dan kito mendalam Quran. Dan hati kito pulo, وإن القلوب لتصدأ. Hati kito berkarat. كما يصدأ الحديد, supo dengan besi berkarat. قالوا ما جلاؤها. Sahabat tanyo, apokoh untuk kito nok wi kilak kelik deh, hati kito sakni? قال, Nabi kato, كثرة ذكر الموت, iaitu banyok ingat ke mati. كثرة ذكر الموت وتلاوة القرآن, dan banyok baco Quran. Alhamdulillah, muslimin muslimat, FC semuo yang ikut dale program pagi ninyo, iaitu kito baco tafsir secaro khusus tentang masalah masjid, iaitu daripado Suratut Taubah. Surah Taubah ayat yang ke-7 daripado Suratut Taubah. Allah Subhanahu wa Ta'ala firman, والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى. Artinya, dan di antara orang-orang munafik juga ialah orang-orang yang membina masjid dengan tujuan membahayakan keselamatan orang-orang Islam dan menguatkan keingkaran mereka sendiri. Ha, ni ore panggil masjid ni, dale Isle ni ado masjid dirar, dan yang keduonyo iaitu masjid ussisa ala taqwa. Jadi masjid dirar ni, masjid dirar iaitu masjid yang dibina oleh ore-ore munafikin pada masa Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan tujue merekonyo iaitu mereko nok wi mudarat kepado ore Isle, dan mereko nok ko semaso tu nok supayo Nabi mari, dan mereko nok buatlah sesuatu hok yang menyakiti pado Nabi, tak kirolah. Nok apo ni, pikir tak baiklah. Dan nok buat wi mudaratlah kepado ore Isle sakni. Ha, tu. Jadi masjid tu ado tujue tak molek. Dan yang keduo panggil Masjidut Taqwa. Masjid Taqwa ni iaitu masjid yang dibangunkan di atas asas takwa. Takwa ni dibangunkan masjid kerana Allah Subhanahu wa Taala. Dan dibangunkan untuk kerana nak meningkatkan iman kepada Allah Subhanahu wa Taala. Waktu ore panggil masjid takwa. Jadi, nah, masjid ni banyak sebut dale Quran tentang masjid-masjid, ore panggil tentang masjid lah. Banyak Tuhan sebut ke ayat Allah Subhanahu wa Taala, di antaranya, walaula daf'ullahin nasa ba'dahum bi ba'din lahuddimat sawami'u wa biya'un wa salawatun wa masajidu yudhkaru fiha ismullahi kathira. Wa layansurannallahu man yansuruh. Innallaha laqawiyyun aziz. Oleh tu, puak-puak kito semuo dah masuk ni, sayo mohon pakat share banyak sikit dah. Pakat share banyak. Tuhan sebut, walladzina ittakhadhu masjidan dirara, dan ore yang mereka itu bina masjid, bangunkan masjid diraran, kerana nak mudarat kepada ore Islam, makna bukan kerana nak supaya mereka taat kepada Allah Subhanahu wa Taala dak. Jadi kita ni nak royak dah. Masjid ni, Islam ni bangun di atas masjid. Dan masjid ni dah tempat kita semaye. Dah masjid ni mula-mula sekali, nah, iaitu Masjidil Haram lah. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladzi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Awal-awal rumoh Allah. Nah, mula-mula rumoh hok Tuhan buat untuk sujud kepada Allah saat itu, untuk menghadap beribadat pada Allah Subhanahu wa Taala, iaitu Masjid Mekah lah. Sebab tu masjid ni besar lah Islam. Nabi sallallahu alaihi wasallam mula-mula Nabi hijrah. Nabi hijrah dan Nabi gi di mula-mula sekali, Nabi gi di Madinah mula-mula sekali. Nabi buat gapo dulu? Iaitu masjid. Masjid Quba, hok kita dok tahu. Kemudian Nabi gi. Bila Nabi masuk dalam negeri Madinah, apa, masuk dalam Madinah sendiri, maka Nabi buat pulok, iaitu masjid, nah, Masjid Madinah saat ni. Buat Masjid Madinah ni, Nabi beli dah tanah hok Bani Najjar, iaitu ada, iaitu tanah hok anak yatim. Maka Nabi beli dah untuk nak buat di masjid, apa ni, di Madinah saat ni. Sebab tu kita tengok dalam Islam saat ni tu, masjid ni dah tempat palit orang, tempat lambang tanda. Kalau kita tengok, tak kira negeri-negeri Islam ni, serupa ngan di Turki, deh, buat masjid besar-besar. Masjid nak wi nampak, kata lambang tanda kebesaran Islam. Serupa dengan di Malaysia, deh, buat bangunan besar-besar, masjid saat ni, Masjid Putrajaya, masjid apa ni, wi nampak lebih bangun tinggi besar. Kerana Kerano itu tando ke ذلك ومن يعظم شعائر الله. Dan itu tu, ذلك ومن يعظم شعائر الله. Demikian itu sapo yang membesarkan syiar Allah. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Maka itu tanda orang ada hati takwa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Orang ada hati takut Tuhan ni, ada hati ngan Tuhan lah kecek mudah-mudah. Orang tu yo beraso. Yo beraso nok membesarkan masjid Allah. Nok wak lah mano, wi masjid sakni tu molek, masjid sakni tu sudah, masjid sakni tu siap, masjid tu penuh dengan keberkatan. Dengan orang semaye, orang baca Quran, orang zikir. Nah, إنما يعمر مساجد الله. Sesungguhnya, يعمر مساجد الله, imarahkan masjid Allah Subhanahu wa Taala. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. Orang hok nok buat masjid sebenarnya, iaitu orang beriman kepada Allah dan orang beriman dengan hari akhirat. Nah, وأقام الصلاة وآتى الزكاة, dan orang yang mendirikan solat, وآتى الزكاة, dan orang yang memberi zakat, ولم يخش إلا الله, dia tak takut melainkan Allah. فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Maka harap-harap orang itulah orang dapat petunjuk pada Allah Subhanahu wa Taala. Makna kata orang yang mereka deh bina imarah masjid. Imarah masjid ni ada makna dua. Pertamanya, kita bina masjid. Dah yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "من بنى مسجدا كمفحص قطاة," supo dengan orang bina, sapa bina masjid supo مفحص قطاة, supo sare burung, besar sare burung, بنى الله له بيتا في الجنة. Tuhan bina, nah, satu rumah dalam syurga Allah Subhanahu wa Taala. Sebab tu, nah, sebab tu, masjid ni asas dalam kita nak bangunkan masyarakat. Masjid kita perlu. Lepas tu pula orang panggil imarah ni dia banyak. Di antara imarah masjid tu, iaitu semaya jemaah. Semaya jemaah. Nah, Tuhan sebutnya iaitu وأقيموا الصلاة, hendaklah mendirikan solat, وآتوا الزكاة, dan beri zakat, واركعوا مع الراكعين. Nah, hendaklah rokok bersama orang rokok. Tuhan sebut, ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. Dah. Dalam masjid ni untuk kita beribadat kepada Allah Subhanahu wa Taala. وأن المساجد لله. Dan bahawasa masjid tu لله، فلا تدعوا مع الله أحدا. Maka tak boleh kita nak berdoa. Dah. Tak boleh kita nak berdoa akan yang lain pada Allah Subhanahu wa Taala akan seorang pun. Ha, jadi, kerana gapo? Kerana masjid ni, nah, فلا تدعوا مع الله أحدا, tempat berdoa. Gapo tu masjid? Satu, tempat kita semaya, tempat kita, dia tanda takwa, maksud, nah, tanda takwa tu, maksud tanda takwa, masjid tanda takwa tu, iaitu, mula-mula sekali, iaitu tempat semaya. Nah, tempat semaya. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Orang yang nak imarah masjid sebenar tu ialah orang pertamanya, waktu Tuhan sebutnya, وأقام الصلاة, memberikan solat, apa, mendirikan solat. Sebab tu, nah, semaya di masjid, semaya jemaah ni, dah besar. Tu tujuan masjid hok besar sekali. Dah, dan Nabi tak wak main-main dengan semaya jemaah ni. Nah, semaya jemaah ni besar dalam Islam, sehingga dah sebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata, nah, لقد هممت, aku telah ingin, أن آمر رجلا فتقام الصلاة, aku nak suruh seorang maka dirikan solat, فيصلي به الناس, maka dia semaya jadi tok ime ganti Nabi sallallahu alaihi wasallam, فأنطلق برجال, maka aku nak gi dengan beberapa orang, معهم حزم من حطب, hok bawa serta mereka itu beberapa berkas kayu api, إلى الذين لا يشهدون الصلاة, kepada orang hok yang tidak datang solat jemaah di masjid, فأحرق عليهم بيوتهم بالنار, Dan aku nok baka rumoh mereko tu denge api. Makno kato tujue besa masjid ni untuk kito semaye jemaoh. Deh, untuk semaye jemaoh. Sebab tu bilo sebut lafaz masjid ni, iaitu sebut denge lafaz imarah. Deh, sebut denge lafaz imarah. Dan sayo mohonlah kepado fok-fok kito semuo yang masuk ni pakat share banyok deh. Pakat share banyok, dan di hari ni sayo di masjid, iaitu Tahfiz di Jaha, Pondok Babo Mangkoye. Deh, kali keduo. Baru ni kito mari doh sekali, kerano Babo Mang deh teloh beli, apo ni, besi doh. Deh, teloh beli besi. Ha. Teloh beli besi, deh, Babo Mang beli besi doh baru ni. Ha, pah tu pulo ado lagi buleh baru ni ado 280. Deh. Ha, 280 doh buleh. Ha, jadi, hari ni nyo nok lagi lah 200 lebih lagi lah. Deh. 200 lebih lagi. Jadi kito ni deh, nok mari, apo ni, pakat deh berkongsi lah fok-fok kito semulo pulo sekali lagi. Deh, nok supayo fok-fok kito ni buleh tulung deh, Pondok Babo Mang ni, yo beli besi siap belako doh. Beli besi semuo tu habih berapo, Babo Mang? 200 lebih. 200,000 lebih doh. Hok buleh 200 lebih doh. Nah. Ha, jadi hok buleh tu pun 200 lebih baru ni, 208. Hok kito buat doh terik baru ni, pah tu pulo besi tu doh beli 200 lebih habih. Ha, jadi doh tok banyok kok lah. Deh, sebab tu, sayo pun nok berkongsi lah dale masalah membino masjid deh, pondok tahfiz. Ni kito duk denga soro ore duk ngaji Quran. Sebab tu sayo duk royak kato makno لمسجد أسس على التقوى, masjid dibino di atas asas takwa ni pertamo untuk salatul jamaah. Deh, untuk semaye jemaoh. Yang keduo pulo, وأن المساجد لله. Raso masjid tu untuk Tuhe yo. Deh, buke untuk wak buat kecek, takdok, takdok. Sebab tu, فلا تدع مع الله أحدا. Mako jange berdoa serto Allah ke sesuatu, maknonyo tepak masjid lambang tauhid. Lambang tauhid. Budok-budok duk ngaji Quran, pah tu pulo buat supo sini gak deh tahfizul Quran. Dan kito pun duk tahu doh kato, fok-fok kito ni, jemaoh kito duk dale FC sayo ni banyok ke ore panggil FC Hubbul Quran lah. Deh, Hubbul Quran, iaitu FC deh kasih Quran. Mako masjid ni, iaitu masjid hok buat penuh. Kalu kito tengok satu, deh, untuk semaye jemaoh setiap waktu, limo waktu. Deh. Mako selagi mano mereko duk semaye dale masjid ni, mako ake sapa kepado kito pahalo. Doh baco pulo Quran. Deh, pah tu pulo kecekam semuo tu lebih pado masjid di kapung lagi. Deh, ngaja lagi, tu lagi, maknonyo 24 je. Deh, masjid di kapung ke semaye jemaoh yo, pah tu mengaji hari Jumaat. Deh, ado lah kecekam. Tapi tok serupo denge masjid di ma'had atau di sekoloh ni. Kerano masjid di sekoloh, deh, masjid di sekoloh atau di ma'had, tepak-tepak sekoloh tahfiz, mako masjid ni, yo ore panggil, yo budok duk situ lalu. Deh, pah tu pulo, deh, kecekam hok yo duk buat tu, pagi, pete, male. Deh. Hok Nabi sallallahu alaihi wasallam, hok Nabi duk sabdo ke, لا حسد. Tok leh nok dengki إلا على اثنين, melainke di atah duo ore. Satunyo رجل آتاه الله قرآنا. Sore Tuhe wi Quran dio, فيقوم به آناء الليل وآناء النهار. Dan ore tu duk baco Quran siang male. Sebab tu, kaum muslimin muslimat hok duk turut dale Facebook kito ni, deh, duk tengok, duk denga tu, soro budok duk ngaji Quran. Deh, dan letah perabung tu duk hubung doh besi tu, besi duk buh doh bele-bele. Deh, besi duk seranggoh tu duk buh doh. Baru ni, kalu kito tengok, deh, takdok besi sikit habuk lagi baru ni. Deh, ha, ni bubuh besi doh. Bubuh besi doh. Insya-Allah tok berapo hari lagi. Deh, yo kato, Necang kato leh. Leh sebule doh, leh sebule ake tudung bubuh gapo perabung tu, apo, Mang? Apo ke panggil? เมทัลชีท. เมทัลชีท deh, buh besi dan supo nga tu deh. Yo mari buh, yo belako tu deh. Yo caro belako tu buh langit pulo deh. Ha, buh langit pulo. Oleh itu kaum muslim muslimat, nah, kalulah apo ni, kito saat ni tu sumbanglah. Deh. Ha, kalu kito sumbang doh ni, Kito sumbang pulok, kito wi pulok. Tak dok kelek gapo kali ore berime ni, yo tak dok puah apo kali. Untuk buat kebajike, fastabiqul khairat. Dio bertewah. Fastabiqul khairat. Dale istilah bahaso Arab, istibaq ni makno dulu dio ore panggil, dulu. Kalu ore nok mari pere kito, kito pere dio dulu. Ore panggil istibaq. Kito dulu. Sebab tu Tuhe kato fastabiqul khairat, mako istibaq. Keno dulu. Dok. Lepah tu pulok sifat-sifat ore berime ni, Tuhe dok sebut ke. Tuhe aja kito dale Qure, aja duo perkaro. Pertamonyo, Tuhe kato, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawatu wal ard, u'iddat lil muttaqin, alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anin nas, wallahu yuhibbul muhsinin." Tengok Tuhe sebut iaitu, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum." Hendaklah kamu segero. Sari'u tu makno segero, cepat, musara'ah. Maknonyo cepat segero kepado kebajike. Oleh itu, puak-puak kito semuo, insya-Allah, yang masuk ni, doh, pakat share dulu mulo-mulo. Pakat share dulu, kemudie, selepah pado share saat ni, kito buat apo yang kito mampu. Dan untuk menyiapke sebuah masjid wi teduh, tak dok tirih. Lepah tu pulok pelajar buleh belajar denge baik. Alhamdulillah, tu maknonyo hok Tuhe sebut, "Walladzina ittakhazu masjidan." Buleh apo tak dok tu? "Walladzina ittakhazu masjidan diraran." Dan sebab tu kito dok royak tu masjid. Doh, ayat hok yang 108 daripado surah tu At-Taubah ni Tuhe sebut, "La taqum fihi abada, la masjidun ussisa 'alat taqwa." Masjid hok yang bangun atah asas takwa, pertamonyo untuk sembahyang Jumaah. Yang keduo, untuk baco Qure. Doh, yang ketigo, doh, untuk berdoa kepado Allah Subhanahu wa Taala. Nah, untuk berdoa kepado Allah Subhanahu wa Taala. Apo yo tu? Wa annal, doh, laninyo iaitu 2000 lebih. Doh, 2000 lebih, doh, insya-Allah. Doh. Ha, jadi inilah, doh. Lani ni, iaitu baru masuk doh, iaitu 2000 lebih. Doh, 2000 lebih. Puak-puak kito semuo ni, hok baru masuk ni. Ha, setakat kito dok buat pagi ni, iaitu 2000 lebih doh. Dan insya-Allah, puak-puak kito saat ni semuo tu doh pakat share banyok lah. Pakat share banyok. Doh. Ha. Jadi, itulah di antaronyo. "Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada." Masjid untuk berdoa kepado Allah Subhanahu wa Taala. Dan untuk banyok lagi lah hok Tuhe sebut saat ni. Sebab tu, hok Tuhe sebutnyo iaitu "La taqum fihi abada." Jangelah engkau berdiri atau engkau bangunkan padonyo selamo-lamo. Hok ni masjid, masjid dirar saat ni. Kerano gapo? Kerano "La masjidun ussisa 'alat taqwa." Sesungguhnyo masjid ussisa 'alat taqwa, yang dibangunke di atah asas takwa, tak apo. "Min awwal yaumin ahaqqu an taquma fih." Dan oleh itu, puak kito semuo doh, mohonlah, pakat masuklah, doh pakat masuk, doh pakat masuk duit. Doh, insya-Allah, puak kito pakat tulung Babo Mang sekali lagi. Doh, ado ore panggil tak dok, yo tak dok buleh banyok. Doh. Ha, tak dok buleh banyok. Apo ni, ado perlu lagi. Mohon maaf doh, ado perlu lagi lah, dale beratus lagi ni. Doh. Ha, dale 200 lagi lah kalu kiro lani tu. Doh. Ha, banci tu banci guru dio. Banci tu kito ambik banci guru, hok guru dio lah. Doh. Ha, guru dio hok duk caro ha ni lah. Ha ni lah, hok Tuhe sebut, "Walladzina ittakhazu masjidan diraran wa kufran." Dan ore jadike masjid diraran, kerano daruran, diraran, iaitu kerano dirar, nok mudarat kepado ore Isle, wa kufran, dan kerano nok kufur, wa tafriqan bainal mu'minin, dan untuk nok pecoh beloh di antaro ore berime, wa irsadan liman haraballah, dan untuk buat persiape untuk nok bagi mereko nok tulung ore hok duk sere Allah, duk pere Tuhe, wa rasulahu min qablu, dan duk pere ke Allah Subhanahu wa Taala dan Rasul min qablu, wa la yahlifunna in aradna illal husna. Dan Mereko tu bersupoh. Ore munafikun sakni tu. Neh. Royak kato, "In aradna illal husna," kami takdok nok melainke kebaike, dio kato. "Wallahu yashhadu innahum lakadzibun," dan Allah Taala yashhadu innahum lakadzibun. Tuhe saksi sesungguhnyo mereko itu lakadzibun. Mereko itu dusto bohong. Deh, kerano ore panggil ni perangai-perangai ore munafikin pado maso Nabi sallallahu alaihi wasallam. Supo nge Tuhe sebutlah, "Idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka larasulullah. Wallahu yashhadu innaka larasuluh. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadzibun. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Innahum sa'a ma kanu ya'malun." Ha, tu perangai ore munafikin. Hok Tuhe dok sebut perangai ore munafik lagu tu dio. Ha, tu. Dan Tuhe sebut lagi, "La taqum fihi abada." La taqum fihi abada, janganlah engkau berdiri padanya abadan, selamo-lamo. Maknonyo jange berdiri dale masjid, dale Masjid Dirar sakni. Sebab tu kito, hok supo kito dok buat ni, dan kito buat masjid untuk, ore panggil masjid lillahi, kerano Allah Taala. Deh, untuk kerano Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu, masjid ni, dok, kito, yo ado bendo, ado duo ore panggil bendo hok kito keno banyokkan. Satunyo masjid, dan yang keduo puloknyo, dan tepak tahfiz untuk budok-budok ngaji Quran. Anu, dale Isle tu sendiri tu, yo bangunlah tu, yo bangun denge Quran, bangun denge semaye. Dah duo perkaro ni, tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, dah pese. Nabi pesenyo, Nabi kato, nah, dale Quran ni, nah, apo ni, dale hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi pese dale masalah bab tarbiyah. Nok aja anok kito ni, keno aja duo perkaro. Pertamonyo, aja semaye. Latih dio semaye. Sebab tu dah sebut oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Muru auladakum." Suruhkanlah anak-anak kamu, bis salah, denge semaye, wa hum 10 sinin, wa hum 7 sinin, tekoh umur 7 tahun. Wadribuhum alaiha, dan suruh rode, alaiha, di atas tinggal semaye, wa hum, sedang mereka, 10 sinin, umur 10 tahun. Tekoh mereko umur 7 tahun tu suruh semaye, dan ketiko mereko umur 10 tahun sakni, deh, ha, ketiko mereko umur 10 tahun, mako suruh rode kalu tak semaye. Duo perkaro bangun. 9,000 dah. Alhamdulillah dah. Lah ni naik 9,000 dah. 9,000 dah. Mako insya-Allah terimo kasih banyoklah. Nah, terimo kasih kepado kaum muslimin yang masukkan duit untuk Masjid Babo Mang ni deh. Sayo pun dah, kito ni sebenarnyo Babo Mang sayo sejik sayo tak sudah lagi. Oh, sejik kito sendiri tak sudah lagi. Dah, hok dulu sudah dah. Lepas tu hok tamboh belake ni tak ado sudah lagi. Tapi kito tak apo, buleh duk semaye duk gapo. Dah duk gi hok demo dulu. Deh. Ha, kerano duk semaye duk po dah. Jadi, wi sudah demo dulu. Dah belik molek dah. Ha, tu kito sudah demo. Sebab tu, hok Nabi aja yo, mulo-mulonyo aja semaye. Yang keduonyo, iaitu aja, dak, aja Quran. Sebab sayo sebut atau masjid mesti keno banyok masjid. Yang keduonyo Quran. Quran ni dah Tuhe sebut ke. Dah Quran ni ado apo ni Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo ke, "Allimu auladakum." Dah. "Allimu auladakum," suruh. Dah. "Allimu auladakum." Ajarkanlah anok kamu. Deh. Ajarkanlah anok kamu ala salasi khisal. Ajarlah anok kamu di atas tigo perkaro. Deh. Pertamo, ala hubbi Rasulillah. Di atas kasih pado Allah Subhanahu wa Taala. Di atas kasih Tuhe, kasih Nabi, wa ala hubbi ahli baitihi, di atas kasih ahli baitihi, keluargo Nabi, wa ala hubbi tilawatil Quran, dan wa ala hubbi tilawatil Quran, di atas kasih baco Quran. Dan tersebut oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, "Allimu auladakumul Quran." Dan sakni addibu, mohon maaf, "Addibu auladakum ala thalasi khisal." Dan hok yang keduo ni hadis علموا أولادكم القرآن. Suruh aja anok kamu Quran. فإنه, maka sungguhnyo, أول ما ينبغي أن يتعلم من علم الله, maka sungguh awal-awal bare dio keno belajar pado ilmu Allah Subhanahu wa Taala ialah Al-Quran. Ialah Al-Quran. Sebab tu Quran nge masjid ni asas. Ha, tu. لا تقم فيه أبدا. Janganlah kamu berdiri, jangan kamu semaye pado Masjid Dirar أبدا, selamo-lamo. Deh. Dan masjid ni jugo, masjid ni jugo seperti sayo sebut tadi, tempat berdoa masjid, tempat berdoa. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Kuaso masjid tu bagi Allah, hok Tuhan. فلا تدعوا مع الله أحدا. Maka jangan nak doa serta Allah akan sesuatu, akan sore pun, maknanya tak boleh syirik dengan Allah. Sebab tauhid lambang, masjid lambang tauhid. Lambang tauhid. Tanda tauhid kepada Allah Subhanahu wa Taala. Sebab tu puak kita semua ni deh. Ha, kalau sebut masjid ni, ya tak leh dah kat kita ni. Bila sebut masjid ya, makna tu lalah nampak kita kena sokong mata. Dah orang kata puluk sejik dah puluh-puluh. Bukan kata puluh, kalau 100 te masjid nak wak ke mano? Anak puak kita hidup nak wak gapo ke? Dah. Ha, kalau kata, ha, demo wak sejik, sejik tengok puluk puak kita, alhamdulillah, orang Taning ni masya-Allah. Ada benda kebaikan orang Taning Jalan Nara ni. Orang kita ni buat kenduri sokmo untuk membinakan masjid. Ha, hok ni, ni besar. Ha, besar. Nak tahu orang kita tu hati agama tu kuat. Dah, kita bersyukurlah pada Allah Subhanahu wa Taala lah. Ha, tu. Dan mohon pakat share banyak, pakat share banyak. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. Sesungguhnya masjid yang dibangunkan di atas asas takwa semenjak pada hari mula-mula, hok yang berhak, paling berhak bahawa engkau semaye padanya. Maknanya kerana mula-mula Nabi ni gi, mula-mula saat ni buat Masjid Quba. Dan gi sapa di Quba, maka jauh 3 kilo pada Masjid Madinah. Mula-mula sekali Nabi buat masjid tu, dah Nabi buat sendiri. Dah bukan kata buat wi duit gapo dok hali. Dah. Sebab tu saya koh, saya gi di Indonesia, bang, ya masjid di Indonesia ni. Ya Indonesia ni banyak kelum, banyak jemaah. Banyak jemaah ni. Bila dia nak buat masjid ni banyak orang yang serupa นายช่าง-นายช่าง. Ni tak dak budaya mah kita ni. นายช่าง-นายช่าง ni banyak ke tu, bila nak buat masjid tu, ha, นายช่าง saat ni tu, ya sanggup, ya bisa teri, ya mai sanggup teri. Dah, kalau hok nesek, nesek. Kalau hok wak tangga, wak tangga. Ya biasa gak hok kita gi situ, gi di Samarinda. Dah gi di satu จังหวัด di Samarinda. Dah, ya turun dia di Balikpapan. Saya duk ingat lagi, dia pula ni, iaitu pula Kalimantan. Dah, pula Kalimantan, kita gi sana tu. Dah, ada jemaah, jemaah tu, ada jemaah tu, ya orga lah, organisasi tu. Dah, ya wak masjid, kita duk tanya wak masjid ke mana? Ha, ya ta, ni hok ni mari duk sebule ni. Mari daripada Jambi. Ha, koh tu duk ingat mari daripada Jambi. Jambi ni jauh. Ya tambai kapal wi lah, tambai kapal wi pokok ya. Tambai kapal lagi. Ha, kapal di Indonesia ni banyak murah sebab orang banyak naik. Lepas tu ya pula-pula tiba ke kapal belaka dekat-dekat pun jadi. Dan sebab tu ya banyak orang naik hak ni lah. Lepas tu, ha, ya mari saat ni tu, koh saya gi tu. Ya kata tanya นายช่าง tu, ya kata ya mari wak tangga. Tangga sejik, ya duk sebule lah. Lepas tu terik dapat tu nesek orang lain pula. Jadi ada orang sanggup, biar-biar tak orang nak wak masjid. Sebab tu saya gi di Lampung, dah di Lampung pula. Lampung ni, Masjid Nubuwah. Nama masjid, Masjid Nubuwah. 36,000 ke. Sejik tak dak tie. Sejik tak dak tie ni, kalau kita gi serupa dengan hok saya gi mari ke, di pondok Ustaz Loh, di Kupine tu tak dak tie, ada tie tengah seputung. Ada ke tepi saja, wak molek. Dah. Lepas tu masjid ya tak dak tie tengah, tak dak. Sejik ya tie tepi semua. Jadi, Masjid Nubuwah 36,000. Pas kita tanya ya tu, jadi habis tak dak banyak lah, habis barang. Kerana apa? Kerana engineer, biasa gak puak-puak engineer ni, puak-puak apa, arkitek, nah, puak designer, puak-puak tubik ออกแบบ ni. Nah, Takdok keno baya apo. Kalu sakut pauk nge masjid ni golek ke free yo. Yo wak wi puok-puok hok ออกแบบ sakni wak free. Neh. Pah tu pulok puok วิศวะ sakni tu biaso free gak. Kalu tu bek ni yo ado free lah ko, yo kalu sakut pauk denge, sebab ore Indo ni yo ore, kalu kito tengok yo ore takdok kayo mano, tapi ore bange hati besa. Deh. Ore kayo pun banyok, tapi banding ore susoh tu banyok, banyok ore susoh, banyok bena lah. Tapi hati yo ore hati besa. Dan ore Indonesia ore hati besa. Sebab tu kito dok tengok ni tu. Nah, bilo yo kito gi tu, koh kito gi mulo-mulo tu, dok tambung tanoh lagi. Dok tambung tanoh. Tambung tanoh tu luah kito, wak lagu mano sini besa terlalu. Pah tu kito gi mulo 2 tahun lah, 3 tahun wak tu sudoh doh. Neh. Sudoh. Tu sudoh ni besa. Besa cik nubuah 36,000 kiro. 36,000 ke. 6,000 besa guna. Neh. Tu pah tu pulok, yo biaso sakni. Makno kato ore yo tu denge masjid dio hati, yo perak, dio terikak. Deh, sebab tulah kito kato puok-puok kito semuo ni bilo sakut pauk nge masjid ni, takdok dok keno kato dok mikir pedok sekali. Ado kato, ado kato takdok, dok. Yo buke masalah tu. Apo ni, duit takdok. Yo tak leh doh. Yo tak leh kecek ke bang memang duit takdok nok gi masjid. Kalu masjid royak duit takdok tak leh. Deh, kerano sakut pauk masjid. Deh. Masjid. Sebab tu masjid ni hok suyok doh takdok doh. Hok kito ni takdok doh. Ado Masjidil Haram, ado Masjidil Aqsa, ado Masjid Nabi. Deh. Tu pah tu hok Tuhe sebut banyok ke? ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا. ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا, masjid disebutke namo Allah banyok. Tepak ore zikir, tepak ore semaye. Deh. Pah tu tepak kito tu, sebab tu ore Arab ni yo ore panggil bersungguh nah. Ado mari dok wak moh kito tu sore tu. Ado hok sore, pah tu pulok nok royak. Nah, di Kuwait ni, yo kutik hari Jumaat. Yo kutik hari Jumaat tu golek ke tutup masjid, sebuah masjid. Buleh sebuah masjid. Hok dok mari dok wak moh kito 800,000, 700,000. Kito biaso kecek denge syekh tu lah, dok hok aja tu. Ha, yo kato, dok kutik hari Jumaat yo. Kutik hari Jumaat tu masjid. Neh. Ha, tu kato kutik hari Jumaat. Mako duit ni buleh 1,800,000. Mari wak moh kito, masjid moh kito yo wi โครงการ. Tu 700,000, 800,000 tu yo. Ha, deh, yo wi 800,000, yo sejuto, tak lebih sejuto li. Yo wak masjid loh, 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 loh. Kerano masjid besa ni biaso ore wak doh. Masjid loh, loh kok kapung semuo. Kerano apo? Kerano yo kiro kato hok ni sedekah jariah. Pah tu pulok tepak ore wak mai ibadat. Sebab tu, yo kiro kato, nah, bendo ni mesti. Demo ni seolah kato, nah, hok lain kito kato nok wak ko tu nok wak. Tapi kato sakut pauk masjid pak tu ore tak ingkar. Ore pakat tu, sebab tu Masjid Mekoh, kerajae Saudi tak wi ore lain. Tak wi. Deh, semuo duit minyok, duit kerajae. Deh, takdok kato nok kutik kerok, kutik apo tak leh. Kerano yo lobo kato hok ni tak wi ore lain. Deh. Tapi masjid, supo kito nok royak kisoh. Deh, Bin Laden. Deh, Bin Laden dulu tu ayoh pado Usamah bin Laden tu lah, ayoh dio Bin Laden ni. Nah, yo ore kayo Yaman. Deh. Dio ore kayo Yemen, Yaman. Bilo dio ni ore kayo Yaman, deh, mako dio sakni tu ore kayo daripado Yaman. Koh maso tu mulo-mulo kerajae Saudi bebah deh. Supo kato kerajae Saudi mulo-mulo letok kerajae itu, duit takdok. Minyok pun takdok, tekoh tu ado batu, ado batu, ado tanoh. Mako, nah, mulo-mulo sekalinyo, Bin Laden tu sanggup buat masjid tu. Masjid tigo-tigo tu. Dio wak Masjid Madinah. Dio wak masjid tu, dio wak masjid tu takdok ambik po leh, tapi yo syarat yo panggil, supo kato kalu ado projek gapo oleh Saudi, yo mitok buleh dio. Ha, sebab yo ni ore panggil dio jadi, Supo kato yo muqawil, muqawil ni รับเหมา lah. Deh. Ore รับเหมา dale Saudi hok รายใหญ่ hok besa ke. Pah yo asa ore Yaman, ore lain, ore takdok kayo, nok gaji takdok duit maso tu. Deh. Pah tu pulok, kerajae takdok duit. Maso tu gaji yo wi 6 bule. Duit takdok. Mek duit yo gaji. Deh, pah tu sejik hare yo sanggup buat Masjid Madinah, Masjid Aqsa. Dio sipe belako. Tigo-tigo. Deh. Pah tu pulok, nok oyak buku masjid. Kalu kito gi Mekoh ni, ado hok sebeloh Masjid Malik Abdullah. Hok besa, hok baru bucu, hok sebeloh balik Jarwa ni. Deh. Hok kalu demo gi la ni balik Hotel Anjum ore panggil, sebeloh besa sebeloh tu deh. Masjid hok besa sebeloh tu Masjid Malik Abdullah ni. Masjid ni ore buat วิศวะ hok buat ออกแบบ sakni, apo ratuh juto kiro deh. Ore ออกแบบ sakni tu, ore Mesir free. Free lah. Yo kato, deh, ore tanyo keno tak ambik duit, yo kato aku nok ambik keno hok Tuhe. Deh, malu nok ambik hok Tuhe. Deh. Sebab tu, kito ingat, deh, kalu sakut paut denge masjid ni tak leh lah. Ore panggil tak leh lah kato nok แอบอ้าง nok gitu gini tak leh. Deh, kerano yo hok สุดยอด doh habih doh. Pah tu, semuo ore Arab, ore gapo semuo, kalu sakut paut masjid, dio takdok tupo sekare doh. Deh, makno kato ตายตัว kato ติดตัว dio lalu doh, keno buat, keno bui. Deh, tok wajib pun sunat hok keno buat ore panggil. Tok leh doh. Jadi lagu tu. Ha, tu. Deh. Ha, ni besanyo sakut paut ke masjid. Sebab tu puok kito keno pehe, beribut tente masalah masjid. Deh. Kito nok lok wi duk seranggoh tak leh masjid ni. Masjid, deh, tepak-tepak ore duk semoh Tuhe ni deh. Pah masjid tepak-tepak semoh Tuhe ni keno molek. Yo keno cuci, keno bersih, keno gapo. Tengok, ado sebut lah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kato, nah, عرضت علي, ditunjuk pada aku pada hari kiamat, أجور أمتي, pahalo-pahalo umat aku, حتى القذاة. Qadhah ni sapoh kecik hok tak napok tengok, halus-halus. Dan يخرجها المسلم من المسجد, hok dikeluarkan, dan hok disapuhkan oleh ore Isle pado masjid sakni. Sebab sapoh tu pun masjid kecik deh, sapoh deh dale masjid sakni tu. Kiro apo taro tu. Maknonyo besanyo dale Isle tente masalah masjid. Deh. Ha, tu pah tu, kalulah kito sakni tu belanjo fi sabilillah untuk kito wi dok bino masjid lah, untuk kito siap masjid lah. Insya-Allah sayo raso lah, kalulah supo denge hari ni, kalu sapo nok duk di bawoh bayang arasy, bawoh teduh arasy di akhirat esok, kerano munasaboh kito kato supo nge sejik Aboh Mang ni, deh, iaitu duk boh perabung. Boh perabung ni nok wi teduh, insya-Allah, ore hok wak wi khairat dermo untuk nok wi teduh masjid ni, insya-Allah Tuhe akan wi dio sakni tu teduh jugo, insya-Allah. Deh, di akhirat esok buleh duk di bawoh, apo ni, bayang arasy Allah Subhanahu Wa Taala. Khususnyo ore panggil supo kato dio sedekoh pulok takdok piyo tahu. Deh. Takdok piyo tahu sore habuk. Bilo takdok piyo tahu sore habuk ni, insya-Allah lah kito raso, nah, supo denge hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Deh. Oh, jadi duk sini tak supo duk dek nu ni. Duk dek nu, yo takdok panah, kito pun tak tahu deh. Tu. Deh. Beralih sini tak apo tu. Di tepak basah. Deh, tak apo sayo bawok kali. Nampak lah tu. Deh. Jadi panah. Deh, duduk situ deh. Nanti sayo nok bawok, sayo nok suluh bele-bele. Ha, inilah, puok-puok kito tengok deh. Apo mantap tepak teduh tu. Sayo nok hundo lagi yo. Deh, ni apo ni? Ha, ni deh, boh besi doh. Koh baru ni, koh demo duk tu baru ni takdok besi lagi. Pah tu kito gi tengok deh. Ha, kito tengok ni, tengok tu budok-budok duk ngaji ni, budok hafiz. Deh, budok hafiz, hafazatul Quran, budok-budok hafiz Quran. Nah. Ha, budok-budok duk hafiz Quran tu. Deh. Ha, tu. Ha, ni yo boh besi tu, boh besi seranggoh. Boh besi seranggoh deh. Dok do besi seranggoh, tu budok, deh, budok duk ngaji Quran semuo tu. Sebeloh nu yo wak halaqah tu guru, deh, guru sebeloh, deh, guru apo ore lah, duk sebeloh tu atik, tengoh atik, tepi dak ni atik. Ni masjid, deh. Masjid Babo Mang ni duk wak lamo doh. Lebih kure sebab tu puok-puok kito ni gak, deh, tulunglah apo hok kito mampulah. Deh. Tu. Apo kito mampulah, insya-Allah. Ni nok oyak kato, bilo bersakut paut denge masjid ni, mestilah kito ni keno, ore panggil, dale Isle ni, puok-puok kito semuo ni, agak atau puok-puok kito semuo ni tak leh wak berat te lah. Bilo bersakut paut denge masjid. Tu kito nok oyak atau ore Arab, ore gapo semuo ni, pado maso dulu lagi lah. Pado maso dulu lagi tu, lagu tu kalu sakut paut denge masjid ni, yo bersungguh. Yo bersungguh lah. Deh. Supo sayo dok sebut atau di Kuwait lah. Tak kiro di mano-mano pun. Dan ore-ore kayo ni, ore pelek, ore kayo Arab ni, mulo-mulo dio ado duit, ado wak apo? Sejik. Supo kato, mu ado duit, ado duit pak tu yo cari duit setoko wak sore dio tu, duk mari wak rumoh kito tu. Dok wi kepado ni, puok-puok hok, deh. Dok wi kepado ungko apo ni, jam'iyah, มูลนิธิ, ado kok rumoh kito gapo semuo ni untuk wak masjid sebuoh-sebuoh. Biaso ore kayo ni, apo mano, yo nok taruh sekaro panggil. Kalu negeri Arab nok taruh sekaro masjid. Yo taruh lah, taruh masjid. Deh, yo wak sebuoh tak yo, bekal mati tu lah. Bekal kato yo nok mati tu, yo wak masjid sebuoh doh. Ni tak dok belako bagi rumoh kito ni. Satu ore hok ratuh juto. Ore hok puluh-puluh juto hok ni tu gak, demo ado pikir apo, wak masjid. Deh, wak masjid sebuoh ado apo. Demo caro belako ado masjid. Sebab masjid sebuoh ni buke banyok dok, 800,000 masjid lalu kapung-kapung. 800,000, 900,000. Deh, tak dok banyok. Apo ore wak rumoh lebih banyok lah ni. Ore kayo tu bejuto-juto, 10 juto, 20 juto. Nah, kade-kade 4-5 juto. 4-5 juto ni tapi yo lagu tu nok oyak. Apo kato, sebab tu ado sebut, حجبت, apo ni, الجنة بالمكاره وحجبت النار بالشهوات. Maknonyo dikelilingkan api saat ni denge hawo nafsu. Jadi kito suko milik ke. Sebab manusio ni kade-kade supo tu ore ado milik banyok tu yo ni yo. Tuhe sebut, ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده. Jadi perasae manusio saat ni tu nok hipung. Hipung tak buleh apo ni. Taruh banyok taruh gitu yo. Buke kato buleh. Yo penyakit, satu penyakit, satu penyakit suko hipung harto. Deh, tokse guno. Ni banyok. Deh, tokse guno, pah tu pulo penyakit biaso hipung. Hok ni hok banyok ni, kito tengok, tak dok perlu perkaro ni. Supo duk tewah banyok. Deh, duk tewah banyok, harto banyok. Supo kito tengok, supo ore-ore kayo lagi share ni. Tu deh, buku ore lain duk sesok tu, yo tak sesok sikit bok leh sedekoh 100 juto, 20 juto. Tak dok sesok sikit bok ni, tapi ore bagi buku nok pege nombor, kato yo nombor 1 dale ประเทศไทย, deh. Pah supo dale dunio ni, kito nok oyak ado 50 ore lah. Hok sayo baco surat deh, hok demo wak วิจัย itu, iaitu ore kayo dale dunio ni, hok pege setengoh dunio 50 ore. 50 ore, hok pege setengoh ครึ่งโลก. Seolah atah harto dale dunio semuo setengoh ni, duk 50 ore ni. Pah tu hok setengoh lagi tu, duk di ore hok lagi-lagi tu, 8,000 juto lagi tu. Sikit sore, nyok tu, nyok tu, nyok tu, ni banyok sikit. Jadi, 50 yo duk milik dunio semuo ni setengoh doh. Ni อันตราย pikir pasal ni, ni อันตราย. Kerano gapo? Kerano dio duk pikir lagu tu, tu tak dok wak apo perkaro, duk taruh nombor. Hok ni Tuhe sebut الذي جمع مالا وعدده. Pah yang keduo pulo. Nah, ore milik harto banyok ni, nah ya. Hok yang keduonyo, dio buat kerano dio nok tunjuk ko ore. الذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. Hok Tuhe sebut. Budok sudoh nah. Budok sudoh ni duk di belake sikit apo. Dah sekaligus buleh 4-5 minit wi napok duk di belake ni ke. Dah. Mu habo ni pakak duk lek belake tu ore buh banyok. Pah tu yo dak dok รายงาน tu buleh apo tu? 16 doh. Ha, deh. Ha, jadi inilah lebih kurengnyo. Sebab tu ado hok ore duk sebut sini tu. الذين ينفقون أموالهم رئاء الناس. Ore-ore yang infak sakni tu رئاء الناس. رئاء الناس ni maknonyo ore yang tunjuk kepado ore. Riak. Buke makno tu belanjo tu, buke makno kato dio kerok, dio gapo nok ore napok. Situ so makno dio. Tapi makno yang sebenar, makno so laginyo, wallahu a'lam, iaitu ore-ore hok kayo sakni tu, الذين ينفقون أموالهم, yo guno duit dio رئاء الناس, yo beli bare maha nok tunjuk ko ore, buke untuk nok guno. Deh. Supo ore-ore buke Isle. Kade-kade sakni tu supo tu deh. Pakai beli ke 500,000 sebeloh. رئاء الناس. Makno kato nok tunjuk ore yo. Nok tunjuk ore kato kito kayo, tando kayo panggil. Kade-kade beli deh. Beli kereto hok maha-maha telajok, melampau, lebih pado guno. Pah tu kade-kade buat rumoh deh, lebih-lebih. Dan semuo bendo-bendo ni sakni tu deh. Kade-kade beli bare dak guno ribut ni. Taruh sajo, taruh untuk tengok. Deh, untuk tando kayo ore panggil. Allah, ni رئاء الناس. Deh, baju go maha, go tu maha, go ni maha. Jadi lagu tu lah. Ore panggil رئاء الناس. Deh, sebab tu, 20. Sebab tu dale Isle ni, Tuhe sebut, ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو. Dio kato, mereko itu tanyo, ماذا ينفقون? Alah, kucing-kucing nok lari. ماذا ينفقون? Apokoh mereko itu nok ينفقون, mereko itu nok guno duit? Nok guno. Tuhe kato, قل العفو. قل العفو. Deh, katokelah العفو. Gapo العفو? Deh. Gapo العفو? Deh. Iaitu العفو ni hok lebih, ore panggil lebih pado hajat bena-bena doh. Jadi, puak kato ore ni, puak kato lebih pado hajat ni biaso nok buat bendo-bendo yang tak terkalu ore panggil. Deh. Ha, Tok Bakir duduk belake ni sah. Tok Bakir duduk belake ni sah, duduk belake ni sah. Ha, ni hafiz-hafiz. Deh. Ha, ni tengok ni ahlullah, panggil ahli Tuhe ni. Nah, ahli Tuhe ni, budok-budok ni nok jadi ahli Tuhe maso-maso besa lagi. Ha, duduk belake, belake ni, belake ni. Deh. Tok Bakir, apo ni, teduh dok gilo ni? Sejuk eh? Oh, kalu huje tirih lagi? Tirih lagi? Oh tu. Pah tu duk maye mano? Piyo tirih? Eh? Tepak lak air. Oh tu. Keno basuh lu lah. Sapuh lu. Anak hari. Pah huje acak lah ni. Acak lah ni deh. Keno duk tu gonyoh tu. Eh? Deh, pah ngaji, baco Quran. Atah tu gak. Insya-Allah deh. Ni tengok mitok ke lah ni ado 470 ore tengok. Mitok lah royak. Ayoh-ayoh, ibu-ibu deh. Tulung masuk ke sejik ni, tak dok tok tirih ni. Ha, kato-kato. Ayoh-ayoh, ibu-ibu. Ha, dah. Ayoh-ayoh, ibu-ibu. Ayoh-ayoh, ibu-ibu. Pakaklah tulung. Pakaklah tulung. Masjid ni. Masjid ni. Nok wi sudoh ni. Nok wi sudoh ni. Duk tirih ni. Duk tirih ni. Pah tu doa tu, doa deh. Mitok doa tu. Mitok doa. Ya Allah, lipohke rezeki kepado ore hok duk sedekoh infak ni kepado masjid pondok Koye ni. Deh, mitok doa tu. Piyo panda doa tu? Eh? Ha, mari, mari berdoa. Insya-Allah, insya-Allah. Mano? Ha, doa budok-budok hafiz ni, budok-budok hafiz ni maye awal deh. Bangun pukul apo? Pukul 4 golek ke deh. Ha, hafiz ni dio bangun pukul 4. Biaso dok, bangun pukul 4 maye tahajud dulu deh. Lepah tu baco Quran ro, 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 deh. Lepah tu duk gege beloh, deh. Lepah tu maye subuh doh. Sudoh subuh tu baco Quran sapa pukul 8 balik ke. Ha, tu. Mito doa. Deh, mito doa deh, jange lupo ore-ore hok duk wi ni. Deh, tak kiro hok dulu doh, hok wi pulok, hok tak dok wi lagi, hok gapo mito doa deh. Mito doa wi puok yo. Nok mito Tuhe wi deh. Ha, wak sah sikit apo. Ha, mito doa kito, nanti kito apo, tolong doa sikit. Deh, nanti amin deh, dek-dek. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, kami mohon pada Engkau, ya Allah, limpahkanlah rezeki kepada orang-orang yang infak dan belanja di jalan Engkau ini, ya Allah, untuk menyiapkan masjid-masjid ini, ya Allah, untuk kami siapkan atap masjid ini, ya Allah. Ya Allah, dan kami mohon pada orang yang infak ini dapat duduk di bawah teduh arasy Engkau di akhirat nanti, ya Allah. Kerana mereka ada sumbang untuk kami teduhkan masjid ini, ya Allah. Ya Allah, jadikanlah amal-amal mereka dalam sijil-sijil orang yang salihin, ya Allah. Murahkan rezeki mereka, ya Allah. Mempermudahkan segala urusan mereka, ya Allah. Jadikanlah anak-anak mereka anak yang soleh, ya Allah. Harta mereka yang berkat, ya Allah. Adik-beradik mereka baik sesama mereka, ya Allah. Ya Allah, kami mohon pada Engkau, ya Allah. Jadikanlah anak-anak kami di belakang ini hafazatul Quran yang salihin, ya Allah. Kami mohon pada Engkau, ya Allah. Limpahkanlah rezeki kepada mereka yang berusaha dan kepada mereka yang infak untuk menyiapkan masjid ini, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ha, tak apo dek deh, dek gi make buleh. Ha, bo nok tunggu sapa pukul 8 dulu. Ha, ni pukul 7. Pukul 7.15 deh. Ha, kito nok sapa pukul 8 deh. Alhamdulillah. Ha, itu. Ha, ni adik-adik deh, budak-budak pelajar-pelajar tahfiz di ma'had. Ha, deh, berkat. Jadi, hok Tuhe sebutnyo, ore tanyo, "Wa yas'alunaka madza yunfiqun." Mereka itu tanyo, "Madza yunfiqun?" Apakah mereka itu nak belanjo? Qulil afwa. Tuhe kato, "Qulil afwa," katakanlah al-afwa. Afwa ni iaitu, supo kito dok sebut, yo ore ni deh, supo sayo dok sebut sokmo tu, iaitu ore ni apabilo dio, nah, ore ni biaso gak bilo dio buat deh, bilo dio buat sakni tu, bilo yo ado harto sakni tu, biaso gak yo buat bare apo terlebih tu yo beli, yo supo kito dok sebut tadi. Beli bare hok tak dok guno pekaro. Deh. Lepah tu kade-kade tu yo duk taruh supo tu yo beli mato, mato tu duk taruh dak akal ni. Hok tu tu beli mah duk taruh secupok. Hok tu tu duk sipeh sajo. Jadi hok sipeh sajo. Lepah tu pulok ado-ado beli bare hok maha ken lebih daripado ความต้องการ. Lebih pado hajat. Kade-kade tu beli bare tu kalu. Lepah tu pulok ado-ado gi jale. Habih duit gi jale tahu ke mano bare, tak dok, buke kato gi jale. Lamo-lamo gi jale sajo, duit lebih gi jale, lebih jale. Mako harto-harto lagu tu. Nah, dale Isle tu, Tuhe kato qulil afw. Deh, suruh belanjo di jale Allah tu. Bendo-bendo hok lebih sakni. Kerano ore ni, misal tu, kalu kito, deh, duit yo lebih doh sakni tu, yo biaso gak ore yo nok mengenak. Deh. Oh, nok calong situ, nok gi keloh situ, nok gi make. Kade-kade masuk keda. Masuk keda tu ko maha. Deh, bare tak dok lah ni. Deh. Lamo-lamo sekali, tak dok gapo lah ore panggil, kade-kade cak deh. Sepotong gi make, kade-kade gi make daging contohnyo 1,000. 1,000 setokoh. Jadi lebih ore panggil deh, lebih. Lebih bendo tu. Deh, telajok melampau. Deh. Lepah tu pulok gi make bare-bare sakni tu. Deh. Tepak-tepak Soho dang apo semuo make dale ni. Maha pulok. Ha, jadi ore panggil bendo-bendo lah tu dale Isle tok seh belako tu. Dale Isle tok seh belako. Deh, kerano dale Isle ni buke untuk โอ้อวด. Buke untuk nok tunjuk ko ore gapo, tak ado, tak ado dale Isle. Sebab dale Isle ni, neh, dio kerano Tuhe yo. Dan kito buat semuo lillahi ta'ala, kerano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buke kerano ore tu, kerano qul inna salati wa nusuki. Katakanlah salati wa nusuki, semaye ku. Neh, wa nusuki ibadat, wa mahyaya hidup, wa mamati lillahi rabbil alamin. Dan mati lillahi rabbil alamin. Kerano Tuhe yo, kito hidup kerano Allah, kito make kerano Allah, kito gerok geri kito semuo kerano Allah Subhanahu wa Ta'ala kito. Neh, bare Tuhe suruh kito turut. Neh, kito tak, kito apo ni ore panggil, itu caro-caro hidup hok ore Isle lagu tu. Neh, adopun hok ore kafir ni, dio tak supo langsung-langsung. Puok-puok dio ni bare lebih ni tu dio nok tunjuk lu doh. Alladzina yunfiquna amwalahum ri'a'an nas. Nok wi ore napok dan sebagainyo. Deh. Ha, tu. Inilah tu di antaronyo. Dan ayat Quran, kito baco kelik pado ayat tadi Tuhe sebut, fihi rijalun, dale masjid sano tu, fihi rijalun, ado ore-ore yuhibbuna an yatatahharu. Hok yang nok bersihke diri mereko itu. Dan kito ingatlah bahawo Tuhe hata Nabi kito nok ขัดเกลา, nok wi bue, nok wi jadi ore jadi molek. Deh. Nok สร้างคน, nok bino ore jadi ore molek. Sebab tu laqad manallahu 'alal mu'minin idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Tuhe telah nikmatke di atas ore berime sakni tu ketiko Tuhe bakik seore rasul daripado kalange kamu, hok yo baco di atas kamu tu, atas mereko ayat-ayat Allah, wa yuzakkihim, dan untuk nok bersihke hati. Lepah tu tepak mano kito nok wak pak bersih hati? Iaitu buat di masjid. Nah, untuk kito nok bersihke hati kito sakni, iaitu kito buat di masjid. Deh, ore ni di masjid sakni tu, supo ore Isle ni dio panggil, dak. Ha, dio ore Isle ni dio, apo ni, dio lawe nafsu. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Dio jenih pese ibarat lawe nafsu sakni. Deh, lawe nafsu. Mako bilo dio lawe nafsu, deh, supo tu jugo, supo tu mari masjid. Mari masjid ni tu, kito tok seh mari, kito kace mari. Mako itu ore panggil tazkiyah tu. Ore panggil bersih. Nok bersihke hati. Raso saye. Syuh. Sebab tu Tuhe sebut, wa man yuqa syuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Ore hok yuqa syuhha nafsihi, hok dio sakni dipeliharo jauh, tidok ado sifat syuh, sifat kedekut, fa ulaika humul muflihun. Mako ore tu ore beruntung. Ore berjayo tu ore hok takdok sifat kedekut. Kalu ore hok ado sifat kedekut, mako ore tu tok beruntung. Ore maso dulu ni, puok-puok kedekut ni puok Yahud. Puok Yahud. Hok Tuhe sebut, alladzina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlih. Wallahu la yahdil qaumal kafirin. Hok Tuhe sebut, iaitu, alladzina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl. Ore hok kedekut, kikir. Wa ya'muruna an-nasa bil bukhl, dan suruh ore bedekut pulok. Wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlih. Ha. Dan dio susuk pulok. Wa a'tadna lil kafirina adzaban muhina. Nah, iaitu Tuhe sebut sifat duo. Nah, iaitu pertamonyo, hok Tuhe sebut, iaitu ore hok kedekut. Lepah tu pulok ore yang suruh ore kedekut. Nah, lepah tu pulok ore hok sembunyi bare hok Tuhe wi ke dio. Duo ni Tuhe sebut di belake tu, alladzina yunfiquna amwalahum ri'a'an nas wa la yu'minuna billah wa la bil yaumil akhir wa may yakuni syaitanu lahu qarina fasa'a qarina. Ha, buleh apo-apo man ado 24,000. Deh, 24,000 deh. Ha, 24,000. Deh. Ha, insya-Allah, puok-puok kito semuo, deh, hok yang masuk tu, deh, buleh 30,000 apo doh. Deh. Ha, mitok lagi lah, 6,000 lagi deh. Ha, mitok 6,000 lagi. Kalu ado sapo-sapo yang nok masuk sakni deh. Ha, buleh 6,000 sapa 30,000 tak apo doh sayo mari pagi ni. Deh. Ha. Deh, mitok lah puok-puok kito semuo ni, kalu ado sapo tu gak mitok masukke wi buleh. Sapa 30,000 lah. Deh. Pagi ni ni. Jadi, sebab tu inilah di antaronyo fihi rijal. Tuhe sebut padonyo dale masjid ni rijal. Ado ore rijalun, ado ore lelaki. Ado ore jate panggil. Deh, buke biaso dok doh. Deh, rijal ni makno ore jate. Tuhe sebut rijal. Rijal di sisi Allah Subhanahu Wa Taala ni, iaitu ore hok tidok melalaikannyo oleh kijo dio, nego dio daripado ingat Tuhe. Sebab tu hok Tuhe sebut rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah wa iqamis salah wa ita'iz zakah yakhafuna yauman tataqallabu fihil qulub wal absar liyajziyahum ahsana ma amilu wa yazidahum min fadlih wallahu yarzuqu man yasha bighairi hisab. Iaitu ore-ore hok tidok melalaikan mereko itu tijaratun, nego. Wala bai'un, dan tidok jugo bai', tidok lalai pado jua. Wala bai'un an dzikrillah wa iqamis salah, dan dio mendirikan solat. Nah, tidok melalai kepado diri semaye, wa ita'iz zakah, dan wi zakat. Nah, yakhafuna yauman tataqallabu fihil qulub wal absar. Nah, mereko itu takut pado hari terbalik mato-mato dan hati lah. Ha, tu maknonyo ore rijal. Ore jate sebenar tu ore hok yang tidok melalaikan mereko lah daripado, tidok melalaikan mereko, nah, oleh nego mereko semuo pado ingat Tuhe, pado wi zakat dan sebagainyo. Tu ore hok Tuhe sebut rijal. Dan yang keduo, rijal ni hok Tuhe sebutnyo iaitu rijalun yuhibbuna yatatahharu. Ore lelaki sebenar ore hok suko nok bersihkan diri dio. Tokse wi diri dio saat ni tu cemar. Tokse wi diri kito keno bersih. Bersih ni maknonyo kito bue segalo sifat-sifat tok molek. Deki jange wi ado, deh. Tomok jange wi ado, beci ko ore jange wi ado, lengik ko ore jange wi ado. Dok. Lepah tu kito wi ado, deh, kasih kepado ore, deh, ado perasae nok tulung ore dan sebagainyo. Apo man tu, apo ni, tok hafal 30 lagi? 26 deh, nok 4,000 lagi deh. Sayo mohon 4,000 lagi. Ha, lah cukup 30 sayo tak apo lah. Nok berhenti dulu lah deh. Ha, nok berhenti dulu, cukup 30,000. Insya-Allah, sapo-sapo yang, apo ni, beraso deh, hati saat ni deh, nok wak sumbang dale masjid ni, mako insya-Allah ado 4,000 doh. Ado 4,000 doh deh. Mohonlah pakak-pakak bubuh. Dok, puok-puok kito ni pun dok, pakak dok tulung gi mari. Tulung ni buke kato puok kito takdok wi, dok, ado jugo dok wi supo tu lah yo. Dok buh-buh tu ado dok royak apo lah bagi bahaso dio lah. Deh. Ha, deh tu kito buh. Deh, supo tu lah kito nok wak bajike supo demo jugo, tapi kito ado ore dok turut kito. Dan kito jadi สะพาน digetok untuk bajike. Itu ialah dah Tuhe bakik puok kito akhir zame. Deh, ado beberapo ore di tepak kawase kito pesen ni. Deh, di antaronyo sayo. Deh, jadi hok pesen duk buleh kato banyok lah puok-puok kito tu. Deh, kito takdok jadi ore Kuwait. Kito takdok jadi ore kota, kito takdok jadi ore tepak negeri-negeri kayo duk sedekoh dok, tapi kito, deh, agi di satu-satu tepak buleh lah, alhamdulillah, puok kito dulu berapo nok buleh 30,000, mitok kok Kuwait surat tambah. Deh, nok buleh 100,000 takdok, buleh 100,000 budai-budai cakak doh itu. Deh, oh, buleh duit anu, buleh Arab, wak paga, kato deh, wak paga sejik, 100,000 yo. Tapi lah ni ore tani mampu melalui hok puok kito. Deh, melalui getok puok-puok kito tengok. Apo man ado 200, 280. Deh, puok-puok kito pakak mari wak, male-male sayo wak di Tato buleh 100,000 lebih. Deh, lepah tu pulo wak di, apo ni, Sekelak tu buka 90 lebih. Berapo tu lah buleh jadi sapa 100, wallahu a'lam. Moho boe tu kali tu buleh 108. Deh, ai banyok juto. Deh, kalu jame gitu gak puok kito lu abo mang buleh 208 gak debe benar deh. Oh, Arab Kuwait wi 208. Aduh, debe puok kito. Lah ni dok 208 pio, ore tani diri. Ore jala, ore naro. Dan ore-ore kito duk kijo kok Bakok, kijo kok tu, kijo kok Malaysia, kijo kok gapo. Dan Allah dok. Puok kito debe lah ni, puok kito kayo doh. Alhamdulillah, Tuhe lipoh rezeki. Lepah doh ni, tengok kito duk koh gitu, koh maso Covid gitu ke. Banyok ore kito tulung samo kito pakai infak, Tuhe akak naik cepak deh penyakik dan semuo. Yo barokah, berkak deh. As-sadaqah tadfa'ul bala. Sedekoh ni tolok balo. Dan sebab tu, alhamdulillah lah. Kalu ado balo tu makno sedekoh tak cukup lagi, keno banyok lagi. Tak tu. Deh. Ha, tu. Tak cukup ke, bang? Tak apo ke deh. Mitok lagi deh, mitok lagi, mitok cukup 30, tak apolah. Deh buleh 30 tu raso puah hati sikit lah kito mari ni. Deh, sebenarnyo tak dok gapo buleh apo pun, tapi nok wi kato wi ado limit yo 30, tak apo doh. Moh pagi tu sayo wak buleh 36. Deh, lepah tu wak male tu buleh banyok. Lepah tu duk masuk, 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 pakat duk cek gitulah. Deh. Ha, tu. Lah ni 26,000 deh. Insya-Allah buleh 30 boh, bang. Alih ke 30. Ha, mitok deh, puok-puok kito semuo pakat masuk, pakat masuk sikit sore yo, tak dok banyok mano kali. Ara'aita qalilan qalilan sara jabalan. Sikit-sikit jadi bukit. Deh. Sikit-sikit yo. Tak. Ha, kito ore Isle ni, dio satu bendo hok Tuhe wi kepado, cukup doh. Alhamdulillah deh. Cukup 30 doh. Ha, alhamdulillah, terimo kasih banyok. Ha, 30,269 kok. Alhamdulillah deh. Buleh 30, ni yo masuk lagi, tengoh hari dio pun masuk lagi, tapi alhamdulillah. Terimo kasih banyok deh. Puok-puok kito semuo dok. Ha, hok buak deh. Ha, apo ni, hok pakat tulung deh. Ha, pakat berkongsi seje 15 minit sayo buak ni. Seje 15 minit. Tak hapa 2 je lagi. Pasal tak agak ni memang. Tak sepo baru ni.